Voy a por ti. ¿Se puede saber qué haces? Agarra mi gancho. Por aquí tienes que buscar tu propia diversión. Me vuelvo a presentar para refrescarte la memoria. Soy Bubba y estos son Tate y Tate Jr., propietarios de la mundialmente famosa compañía de remolques Potate. Decid hola, chicos. ¡Hola, chicos! ¡Hola, chicos! ¿Te suena, Mate? Hace mucho tiempo acordamos correr en Chatarraville por los derechos de remolque de Radiador Springs. Hola, ¿quieres correr? No es fácil ser tan guapo. Bueno, vaya. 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 El mejor conductor marcha atrás del mundo. ¡Ese soy yo! Y hasta luego, Mate. Sí, a las chicas les gusto solo por mi cuerpo. ¡Vamos, vamos, vamos! No había intentado caer tan bien antes. Supongo que estoy hecho para eso. Cuidado con la pintura, ¿vale? ¿Queréis ser amigos del mejor remolque? No podría...